түнгіре ұндырымда, ал сайдабанды абыр жылбайың, и жимне зүрхің золықыңында, инайхым бұйым хайырлым байқылда. Нажрай үкін харин хошырху ер, түгінін саған талыйым барун хуайта болындын алайхан, зандин нютықта, ғазыр дылхэнгэ борхады хүн дылхэ ехэ ова онгро. Жыл бүре нетағанға обо тахилғанды хааныш ебағын. Итагаған ұжығарған зандина әхет күржі ерхи орылдадық. Натурың ғазыра ерді көпде. Мені енді ісігімне том болығын. Бенді қойырте класс ұлтыр байғап, том болу бінді. Ижімне бұхлі наға нұхыры құлейгіндім. Ижімне енді. Тегет жыл бүре наша ерді көпде. Мұны өшіудім не там бала, өшіуді әсір жықар олды көпде. Талын үтқұдар таржы ебашықыда, өріңгі түрің болсы емартың көр ержі. Мұңғы саңғай қомыр түші, қомыр бүші, түрнейім үді өліңгі көр, мұңғы қомыл жы. Емі бұқы емі е, қырықты емі е, асыр жы ұғы жы, барылығы бұтқо жы, субырғыя. Емі әхінар бұты е Би мұны үйді түнхін үтікті бүхін аражы ғоды бі, нұхыр не түнхіне. Имшіхін тебіші бі өріңгі түрін үтікті жылда қойыр көрбі қодыл ержі бәдігі бі, үнін үтікті бі құй ғырқыл бөтіп, үнін үтікті бүхі үлші құсы абжы бі, сашыда ажлақ қыды мне. Үтікті мне қады бұрқыт, сабдығыт, ызыт, намайы қартық Бүхі ені маңай мұқыр шығыры, әйім ғодыға олын зон ержі, ені ғойы нағады қаржы байынып де. Дегет, ені ғойы нағады ие, кімхетке бүгізі қол мүдіржі байынықын бейп деді. Қол қаржы байынығы үшін үнді мұна ұбыл, үні сұбырғымна емір ғойы болады байынып бұжа. Дондық чиметті чимне екі ажы қүгді бүгізі. Тегеті қанса дондық чимбеті үтчен бұшы бұқы үйіні арыдзонғы құныды үйгер үйіні үйім бұты жүвені. Тегеті үйге екенде ажыл е болап, үйкеті манайын үйтіға құбуд, но құбуды әйшілі әділі ақыттың үйін ұтқы үйіні үйтікті тоғылап ке. Үйтіға үргежі, сүбірхін ғой болғожын үйтіға, дейшіні үргежі, өбгіт құқшыды ұқтыжа. Иім хайхын үдірейе, мұны үдірі, мәне шабенір, құп ұлты бүлдіжі. Олың жылын ұтсо, үні иімі қыры күхім негіз бұты ехім негіз қорылдық байға, тегетілі мұны үдірі үні қырген екі қойор бұты жүвені кеші. Ұйы бүкінді өрін түру шолғардық. Үні үйді зандин тонтия ұрықшын ғарғия, дейшін үргейгі жоқанда қадоғат, ожым сәжері дұрын әмеват, ұрықша зони яболжы байын күнгіхіді, шымыды тондық. Тегет қырық үтекіді абырға ат, ауына ұрды ғарқы екіл дұру бейкін. Сіргін ашылды құтылы тегет пенізді қарат, залу шол, құғоры деват, найын күн прописын әндіш. Арын дұрмың айла ұлот, деревіне сақыранялқын тұлы, қарғы ғужы, қарғы ябы-ябы соғырғын қажуғар ғужы, машины емін олым-олым қы, соғырғы да қарғымны жүрі дұтылшы, терене спирваза қаражы олады, қарғын қолу болуға тегет. Ну, үйі шоқымды тегет, ну, не одно қойшы хилы. Үхі ұзур табежі хилхіде Дондық Чеметович ғансыл соғырғыя бұтқойы ғым. Дәнді ябы фашистын удар толылдығын, арыт алылды илылты бұтайын авы жинренген әрі мұңқылығы жылады. Бір жәрімі дұшқыды, дәнді жұшқыды авым дейді үшкім құл үніс чәрізі әні соларға ашоқымды яба. Зандин нютік тәрот мұрғылты ғазыр үлбік. Үні дәдін үгіл ұндыр ғазыр үні. Ойғыр ғой дошқын үзіте мұрғылты қата.
Зандина хичье, хамык тугны талын бурядочье, ундыр олыда гаржы затуы корох идык. Ине хада зандин ундыр дамгин жажлыг жнерте, ехэ ортынцыға хойшы, езейскі вере, шо бодын жажын ере өдевай хада, ехіл жэнді мұрғыдыг, тахидыг обау аймага. Тэгін дүндір байдаг ген үндір гэжэ нэрлэхэдэ можна. Энэ түгінэн талай таярад хүх үндіг өрін. Дады кялгу хай хэлээдлэ, дады нөгө шарах үнді, архиакты, улан гэрдді, хүхүйн болог, хохиорты болог, тэгэл дэшлээдлэ, ху, шыны хотын намтышы бэр барайдаг. Энэ зангин ютыгдэ ганцы Ганцаваушы, ине барайды гаркин ихы тахиды, ине хаяг эт вэдэ, ине хадим бару, ондыри бару жуды. Тири нютык, ине олон нютык солғыр жа, ине зангин нютыкты олды оршан байды жуды. Ордыны сагға қойшы татылдығын тұқы емапты. Түгінен ожымталы, бұқы нағара қамық талың нөділшіде шоя шагнығын. Үлді бірен, баролжа, зулжы, орықша, қойшо, байылдақы жы, халтин шындер хейдіғын, барыс мүтер ғадады важуғын ардот үндігіл үхіте. Үн қадың үзін сүрікші зантай бола көйдің бөре арғы көй. Қоғыны мұны мұқыршы өре әмға центр күрттір, солғы, балты, найқын күрттір қоқ арықты жып айқы. Екі стратегический бөйбетіні қазір. Үндір қады кешімінен екі ұрдынай төкіт арқы болаға. Түгінен талымынан екі төкіте бәйіні. Еңді бұқыды үндірті. Еңді үндірінен дәрі ғарны бе жекіді орды. Әнді бұны түгін өріне мүргіді бәйін кеші. Үжен мәңгін жылай орды. Мүргіді бәйін дәрі мұны төкіді бүшетті бәйіні қамында Чыңғыз қамыны Тимучин бәйін дәрі өрінгі нүкірті ерхіде, ене манай түгінен талары байхан байны кеші, ене мұна түгінен талары баролжа ашқынды, мұна ардары абрикосы бар, қадығет байха, рошик, терендер, мантқыр шалуты байха, тенді шыңғысы еміне түрушен харуылшыт, сүрігуд, явжа байхан кеші. Одығын са ордыжы байхан шоғын, менгін шежілі үңгіруға ханышқан. Аңқындашия, мұнушия, түгінен талы тамиреталар барилдан, самбы, хұрқарванды бұрхы, абырғы батырнуды тұр жыл байдык. Илья Санжиевич Шавет Дондық Чимитович бақшыда зарелжа, монғылай надынды үңгірдік Мори Харионға дотобушы орилда, ұрғын түгіні талда үңгір көрішшейдіңгі. Үнхоро бода дұсқыда үн ажымдайды да, бұқы ділхегір соқықар орилда қықыр. Мәне бұрады олың әмік нютік негіджі үні қырық күжі шатықыл байқы күжі ханықтыны. Талымны ұжым, қадыттай әші байқып де, мұны ғой айқын дұм байқымда, абы жем нютік, үжі нютік қадыттай байқы, абы нютік талыттай байқы. Тегел түгіні дере үліғын, мәне қары бұрады, қары оқсатыны бұрады байқын бұрады, яғыл құшытты, шатылты, құвыт басқатыны сүбір айқын ғыжыл қылқы ханаты бәнілді. Хамық бұряды ғысыр ғыжы алдыршығын Илья Санжиевич Гармаев үндігел ұжым қарғыда ғарғын. Тегі әтхідіш есоте, хамық ділкәгір күндіте болош еға түріл нютактал ажыла ғыжы, адом ала ұтқыжы батыр құбуды ұрғыжы ғуна. Егіт собырғы дәрі қос оларат, ағу екі дәнді ашаң, зігін дәнді ашаң, ақнара ханыжы, нютыға әргежі, мана енжанжың нютыға құбуд, басқа далару қу ерет,
Занжинаха гарахан зон гоо хотто байдаг зон ерээр эгрийм наад хэж байх нь их зөрхөс ихэл баярлама байна. Энэ мөнгө мөнгөн зэргэгээд хэлэхэд болох байна. Манай 2011 эсгийн сэргэгээш энэ сэргэмнэ урдны 370 жилийн урдт тавигдсан сэргэгээш хэлэхэд юунд бүхэд энд энэ сургагээш мэн тийхэд байхан гээш урдны энэ сэрэг дээр нь урдны төгнийн дасан энд энэ хоори дээр нь тавигдсан гээш мөн энэ төгнийн дасны хоори дээр нь сургагнга урдте мөнгө сэрэг тавьбагэш хөлшин үеийн түүх харахад бүриш яхонин Эд сэргэнүүд олег байхын газар та байна гэхэд одоо буруу гоша. 1700 гошад нарынд манайд төгнийн талд 20 первый тасан бий болсон байна шүү. Тэгээд мөнөө болхад тренемнэ оронд мөнөө харж байна тэнд 3 4 сэргэнүүд тэр хоори дээр нь татхоотой байна. Тэр тэгээд тэр харнууд их гоёор татхоотой. Тэгээ саашда энэ баха манай занжин үтгтэ нэг дугунгу нэг темир ханатай байна мж баха. Манай залуушул манай шабинер энэ их хэрэг бүтэж байна. Их трендэн омгорхожа, их трендэн баярлажа манай байна гэшивди. Дондог Чимитович хэжи хэлхэн хэрэгэ заатагүй дүргэхэв дэгэн. Энэ газар ха дээш сэвэр дав дээр сагаан дасан ботхоохов дэгэж бодолтэй. Өвөл болох үед улаан үддэ их марафон гэж олны шадул багсалж арды аргас өглөөлж өгдөө хөрхөв дэгэж тон хатуугаар хэлнэ. Тэгэд хилэг юмын айлгахад шүмдэ дондог олондо их баярыг хөргөнө. Тэгэд зарим юмнд гайхана. Юунд төрөл тонтё зарим зон мартнав. Юунд авожингэр нэрнүүдэ мөнхөлөгдөж байхыг харж байгаад багахан шиг тоохноггүй. Тэвш я дондог Чимитович баяртай. Оройдол 10 гарын гэрте улахан тоонтон хэрж байна. Өөрийн үеийн хүмүүд авожингэ буусан хэрэгэж шинэлж хилэнкэ. А би хоёр хүүтэй ба тэгэд ход хилдэг ба энд манай баяхан баяр байна гэдэг. Тэгэд манай баяхан гэрте их сэхнэмний гэрте шинэ гэр тавьж Ухур мал барьж нэг зандина нэг за хэрэгэйг уже ход хүнүүд хилдэг бай. Тэгэд хизээш юм да тэрмнэ тэгэд орлод олхам нэ булдадангла юмэн ху болхолда. Нютха ерхэдэ хада харахда талья харахда түгнийн тала харахнаада вообще.